Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai ’nduikeu zie 4 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Myanmar kedei ge junta sipaime ne tettibe kerukeu ge TNLA territory ge air strike tewbe gene civilians anui gum kau mina hang 38me chai chang lei ze acheu, chaibe runne mak ze hang 70 riame du kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar government junta sipaime ne tettibe kerukeu ge anui gum kau civiliansme ramme je ’ncha ze air strike tewbe ze hereine limbung ne Ta'ang National Liberation Army, Liberated Territory, Nongkyo, Mongao, Kutkai zaine Kyaukme Township, Northern Shan State ge lei ze acheu, zai Mogoke Town, Mandalay Region ge lei ze kacheu lei. Zai South India, Tamil Nadu ge namai lut ge natri kechibe cyclone wang ze tingrui ’nchi ze rui hemei mei ze desei lobe gene mâ mâ tew ’nsia ’ndibe ramme ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nga ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu lei. Tamil Nadu gu Chief Minister MK Stalin ne nga ra hangge Indiaram gu governmentme dage crore 2000 kie de lei ze kacheu lei. Naka Villupuram kacheube bam ge hedui nai ze la lei ze acheu, zaine Tiruvannamalai kacheube bam ge hemei mei desei lobe ramme gene mâ mâ tew ’nsia ’ngkie ze tew ’nsia ni lei ze kacheu de lei. Zaine US benai Canada kedeime mina hangchumme kedei ’ntum kaume New Zealand ge kedei ’ntum hulangbe kaube gene tat kai dibe bam chita di ze wang gai dai mak ze la rei lei ze kacheu lei. Zai Nagaland gene du ’mpuimi mina hangkatbe zi Akominla L Imchen kacheube pui zi du henaikum tingkum 2024 gu lokreu ze kat Commonwealth Karate Championship kantabe ge bronze gene duiwang de lei ze kacheu lei. Zai Akominla L Imchen ze Nagaland gene 15 Air Mahila Battalion kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze du bronze medal 11 Commonwealth Karate Championship tettibe kerukeu zie 28 gene chu ze ’nduikeu zie 1 riak kechangbe Durban, South Africa ge kantabe gene duipat lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal East District ge ’ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggol AT mina hangchumme kecharangkâng kedung tew ramme je Manipur Police sipaime ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai chi ’ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggol mina hangchumme dagene du hereime ro kecham chambe ramme ze du nimpat lei ze du sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne tettibe hemamai ge sa ze Manipur ge Bangladesh kau mina hang 29me penui dage leisi ’nchibe ’ngga ze bamme je nim de lei ze kacheu de lei. Mayang Imphal area benai Imphal West District gene. Zaine Manipur ge Manipur gu government ne kakleube patbe bam ramme district sekui ge mobile internet, mobile data services zaine internet connect kecham chambe nam ze kamtobe ze hezie kena ne ’nchunai ’nduikeu hezie 5, hegî ’nchat 5 ze minute 15 riak kechangbe nam ze kamto ’ndo dai ra hangge kamkeu gai kakdai lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu government ne India menai Myanmar kedeime gu heram ’nrai border ge Free Movement Regime, FMR lutu lu ze fencing kai ’nde ra hangge kamkeu gai ’ndibe lam gene Manipur Churachandpur District ge ’nzenai dam mai ge protest tew de lei. Zai chige protest tewbe ze United Zo Organization, UZO me ne lei. Zai tingchu ’nchat 11 pi hige protest ze tewchu lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA me ne henaikum tettibe kena keu ge India menai Myanmar kedeime gu heram ’nrai border ge kilometer 1643 ze fencing kai ’nde ra hangge kamkeu gai de lei. Kilometer 1643 MHA me ne fencing kai ’nde ra hangge kamkeu gaibe ze Myanmar kedeime je hênam raitewbe bam North East State ge Mizoram, Manipur, Nagaland zaine Arunachal Pradesh ge lei. Zaine Myanmar kedeime benai Indiaram kedeime kakge FMR kaibe ze tingkum 2018 kum ge kai lei. Zaine Bangladesh kedei gu Prime Minister tat tibe pui, former Prime Minister of Bangladesh, Sheikh Hasina ne sa ze naka Bangladesh kedei ge Muslim ramme ne Hindus ramme je deichat zaine deikakleube ze naka paklei leibepeu Bangladesh kedei gu Prime Minister tabam pungbepeu Mohammad Yunus ta zaine be gu responsibility lei ze kacheu lei. Zaine Haryana sarai Faridabad ge mpuimi mina hang 12me kedeirei lungbe ge mei leus du perung ga lei ze mei mak ze kagene tâ yibe, zaine penui hangge yibe tew ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei penui runne. Zai South India gu superstar Allu Arjun gu film kahechibe Pushpa 2 ze nchunai nduikeu hezie 5 ba mai ge release tew gu lei ze kacheu de lei. Release tew mak gene pi ra hangge ticket booking tew nto ra hang lat kaibe mai gene ticket booking tew nto nibe gene kecharangkâng ngau dibe ze crore hai peirei ngau chang de lei ze acheu de lei, record ze tewpang dai ne lei ze sa lei. Deirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei, haimena ze kelum.